seharian tadi aku habis survei ke cabang 4 teman-teman. Cabang 4 itu saat ini proses peneguran apa dewi loh, ngerti uin ditegori terus dibuang. Nah ini tadi pembersihan semua, akhirnya alhamdulillah udah selesai. Ini baru ke cabang-cabang. Ini aku di cabang skep teman-teman, cabang skep. Mana tahu ini cabang kedua di sebelah mana, pengen tahu suasananya, mari